Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa thiab tsoom phooj ywg Hmoob hmov thiab tshua cov saib sawv daws. Ntawm no yog ib thaj chaw uas zoo nkauj, no yog ib lub tsev so Phu Xais Loos, yog lub tsev so Hmoob thiaj muaj khw noj mov tib si ntawm no. Lub khw noj mov ntawm no yog ib lub khw uas noj mov tau qab qab, cov zaub mov los ua tau qab kawg nkaus na. Yog nej leej twg tau mus los los kuj los saib thiab los so los noj mov thaj chaw ntawm no muaj tsev so tib si. Yog leej twg tau mus los kuj los dhau kev sab los kuj los so ntawm lub tsev no tau muaj chaw so tib si. Muaj toj roob hauv pes zoo nkauj thiab nej nce saum lub tsev saum no nuam yaj los yeej zoo nkauj. Nyob rau sab Ub Dum Xais na, ntawm lub zos Lav 55 los yog lub zos hauv Vaj Sab. Ntawd yog ib co roob hav uas zoo nkauj kawg nkaus, nej saib no pom txoj kev nyob puag tim no na yog cov roob hav uas toj roob hauv pes zoo nkauj kawg nkaus. Nej tsoom niam txiv kwv tij neej tsa, tsoom phooj ywg, tsoom tub ntxhais hluas sawv daws yuav tuaj mus ua si los yog tuaj mus tsham ua si, kuj los txog ntawm no los so rau ntawm no ne, no kuj yog qhov chaw zoo zoo nkauj tag nrho rau peb tsoom phooj ywg sawv daws mus ncig ua si, ntoj ncig ua si los yog tub lag tub luam los ua si txog thaj chaw ntawm no kuj txhob noj qab nco ntsoov los ua si ntawm lub tsev ntawm no yog lub tsev so. Lub tsev so lub tom no ne yog lub tsev so zoo nkauj thiab huab cua txias zias. Xws li peb nyob rau yav toj siab kiag ntawd no yog huab cua txias zias, muaj khw noj mov tib si, chaw nyob chaw pw tib si. Nyob rau sab tim no kuj yog lawv ib lub zos, yog zos hauv Vaj Sab nyob rau sab tim no ne yom. Kuj yog lub zos zoo nkauj heev, leej twg tau mus los los kuj nco ntsoov los so los yog noj mov nyob rau ntawm lub tab laj lub khw no. Nej nco ntsoov los noj nej thiaj paub hais tias zaub mov nyob rau lub khw no qab npaum li cas. Thiab ntawm no nyob tau laj siab npaum li cas, nco ntsoov los txog ntawm no yuav tsum nce mus saum lub tsev uas muaj ob rab qeej saum no, yuav tsum tau nce mus thaij duab, koj thiaj paub tau hais tias koj los txog ntawm thaj chaw no ib zaug na, yog thaj chaw zoo nkauj tshaj plaws. No ne yog ib co chaw so uas zoo nkauj tshaj plaws na. Nws yog chaw so nyob rau ntawm lub tsev so Phu Xais Loos ntawm no. Nej leej twg tau los kuj los so ntawm no, cov tsev so no tsis kim, ib hmo no yog 100,000 kib los yog tias 20 tawm dollar no xwb na. Leej twg tau los kuj los so ntawm no, kuv coj nej sawv daws mus saib hais tias saum no muaj chaw zoo nkauj li cas na. Peb sawv daws tuaj mus saib saum no yom. Ntawm no yog ib theem uas zoo nkauj thiab, rooj noj mov nyob ntawm no muaj tib si na. Los yog nuam yaj tshaj plaws na. Xws li nej pom li qhov no na, leej twg xav tuaj mus noj mov los kuj xeem lawv nqa los sab tom no, sab saum no tau tib si na. Yog qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws. Tam sim no coj peb nce los ntov plaws saum no na, nej saib na, zoo nkauj tshaj plaws na. Yog thaj chaw uas zoo nkauj thiab toj roob hauv pes los zoo nkauj heev. Txoj nej pom nyob puag tim no yog txoj kev na, yog txoj kev uas mus rau sab Ub Dum Xais na. Toj roob hauv pes zoo nkauj heev. Yog leej twg tau dhau mus los kuj nco ntsoov los so los yog los noj ib pluag mov ntawm lub tsev so Hmoob no na. Toj roob hauv pes zoo nkauj kawg nkaus. Peb niam, tsoom niam tsoom txiv kwv tij neej tsa los tsoom phooj ywg sawv daws tub lag tub luam, sawv daws tuaj mus noj mov, tuaj mus ncig ua si, txhob hnov qab los zaum los yog los so ntawm lub tsev so Hmoob. Ntawm no yog lub tsev so Hmoob Phu Xais Loos. Muaj rab qeej no qhia txog hais tias ntawm no yog peb lub tsev so, yog tsev so Hmoob no na. Muaj chaw dav fo rau nej nres tsheb, chaw zoo nkauj rau nej sawv daws nres tsheb na yom. Tim no yog lub zos hauv Vaj Sab nyob rau sab tim no na. Zos hauv Vaj Sab zoo nkauj tshaj plaws. Tim no peb sawv daws peb Hmoob lub zos tim no zoo nkauj tshaj plaws na. Yog nej leej twg tau los nco qab ntsoov los so ntawm lub chaw so no. Ib pliag kuv coj nej sawv daws mus saib cov zaub mov los yog mus noj fawm na, hauv no muaj fawm noj tib si na yom. Leej twg cov nyiam nyiam noj fawm los kuj los noj fawm tau na, muaj fawm tib si rau noj. Chaw so zoo nkauj. Puag tim tej kwj ha tim no mas tsaus ntuj zus li no xwb mas nas txheeb quaj zom zaws na. Tej puag ntawm no, xws li tej puag no yog tej teb nplej, tsaus ntuj zus xwb ces tej nas quaj zom zaws li na. Kho siab tshaj plaws. Thaum lub hnub yuav poob ces nyob puag tim no, lub hnub poob rau tom tim no na. Lub hnub poob rau puag tim qhov kaj kaj tid no. Zoo nkauj tshaj plaws. Sab hauv no yog qhov chaw noj mov na, qhov chaw noj mov muaj rooj tog nrad fo li no na. Sab saum no los kuj muaj zoo nkauj tshaj plaws. Nej nyiam noj dab tsi los yeej tau, nej xaj raws ywj siab na yom, a has tas xaj. Nyiam noj muaj nqaij tsiaj qus, nqaij kauv, nqaij npua teb, nraj yij, los rau zaub kib fawm txhua tsav txhua yam, nej nyiam noj dab tsi xaj tau. Siab kib xyaw dib iab los yog hais tias kua quav qauv iab, kua quav qauv iab thiab no. Muaj txhij muaj txhua na, nyiam noj dab tsi los xaj tau tib si. Lub khw ntawm no zoo siab tau txais yuav ua raws li nej lub siab nyiam thiab siab xav raws li qhov nej xav noj tau nws yuav tau txhua yam na. No yog lawv cov tais fawm na, nej ntsia ntxim qab kawg nkaus li, nws fawm nqaij nyuj no ces no. Rau cov no xyab txob rau, tag rau cov no rau qab heev na. Ntsia tais fawm no xwb ces qaub ncaug los na. Ok tshaj plaws. Ntxim qab kawg nkaus li tais fawm.